nupa kiling arong arada tum tuwar kavia jok tuwar nang silam pivek thapura Karbi Anglong Autonomous Council phan kachuningri Chithi alangjeng online prayer service atum ningkan ke thom ke chok ke talon Ronghang rongbong pen minukura dak atuwar drain silam ponang po. Karbi Anglong Live Prime Time abirta long peneli sami beauty baby non birtang ton pen arjuponik tha. Rong rup arlo chingthor ponangji pulote aprangsi ke melang lapen tuwar ke mesen akinang sot. Bangso alam matha ponsi non kachari bom BJP sarkar tum pinang anarong malom tuwar silam pilo. Laso jok tuwar ki mesen ki longara ta tuma phana bangke chuklem chu damahi nanat asap akijoy wanlong ponlong bonta korkanthi constituency ke parlo tekelangjun nopakiling arong atowara phan aningka ningka na phita ki mesen atowar kaselam pi pon pe da jok radatum chuklem chu damahin thedunga ki sung chetong nang koklo korkanthi constituency ke parlo pon tekelangjun hi thi adung het ke do nopakiling arong aradatum ame thangarong kachehelat atowar ke hinwa puthak Prabjin pen towa nang salam pinang jipura Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisola pen MLA Darsing Rong hanga tumaphan kachuningri padukpon alang litum pherangke thengno nang kachi thandon laki bangso towa ke heno pinang na jak kiding dolo bonta madua sarkar tumse tami bangso rong atowara phan kaselam kabedara job non ke arlong plang saimat chehelat nota anpinlo Itu lethor lo, nasi alini ki pije pan nani tumpan ni kapidam mine pati roy meji pan kisuk un ega cipon meje pan nasi uthot chuning ritu lo la dorsing rong hang sar pan ni tum alini ki buje pan la kiling arong no pak kiling arong ali nang ki buje pan chuning reglo Nili tuma hawar arara tum sitami thang chipu thek thek ajulo ne phiolo ne kesoji bonda towar ke no parpik ajok keso kiun e kachi tong pen kedang lok aju phelo kedam kewang kachi hela ki sung pen kaching ko ahir kang tangrak chitong nang pok lokusi tham pon rong ita sop lo lang hen hoy lo ten da Lang hen hoy da lo ke oh dok moka da la dam te lo da ti phuit lo angke holo an mang towar tilab lo so towar mang pipede maso dak bang pipede Allah mang ke ini no pagaling rong la pen korkanthi constituency aga la pen korkanthi ben ke la ili tumasa raju to solo non hala da chairman council ben da manbom lo si nang lang jimene walang lo ba nang lang bom lo alang li raso towar ke salam liya holo lage 10-15 la ke la so la bang so along thok det pen tamane nang lang li pin bule pudat da tok lo dong mukak pen sem singing ti Karbi Anglong Live Chitini phai kre phuarni ada por phai kre sia por pen manja voke gaji believer church along chithi alangjeng online prayer service ningkan ke thom ke chok ke talon Pastor Jersong Rong Parpen mai chipahem phuponsi lamapor evangelist Anderson phangchu pensi enponlo Robinson taro pen chethe alangchen thimalun lun ponlo Jemina taro pi lapen Sunita rampi pi atung pen dan rung ponsi evangelist Thirklong timong pen arnam ardom ponlo chethe alangchen online service aphur kimo alam rahuling ti pensi parju ponlo lapen non puthot mingkan ke thoma pharman akimi ke ja ponji atoma phan sangpi rojoni te rang pi pen arnam ardom ponsi hodai ponlo Aduntu Alisa Kramsa Pipen Bible Porhi Ponsi Evangelist Barsing Milik Pensi Anamalam Tham Ponlo Lapen Kachitong Donatum Anapan Bidasing Lekhe Hin Pensi Kachuro Pajir Ponsi Apor En Ponlo Lapen Kijut Pastor Endring Tipen Anam Ardom Ponsi Misen Pen Pachun Ponlo Bokajan pen anantirang Karbi Anglong Live
and Rural Development Scheme pen Surihinira Krener Kebaningkan Minukur pen Rongarak Ronghang Rongbong Kacheleng Tovar Drain Selam Liderajok Karbi Recho Bohalong Kipali Jia Tovar Pialong Kapire Mimi Anpinlo Labang so Tovar Nang Litum Kilang pen Kipatini Japan Tongsikot Kachini Damik Japan Akisun Dukok Tahai Bonta Karbi Long Life pen Kipachitak pon Labang so Birtang Ton pen Kaju Nang Lijong si Apol Chipidam Pulute Nang Likachini Japan Sumse Athi Labang so Tovar Kundan Nia Rong so Rong Bota Tovar Long penle Nang Litumapan Nang Kiwan Pida Pusana Mohor Kali Karbikur Puare Cho Kidua Dimate Rongarak Ronghang Rongbong pen Umahalong Liaroy Amlong Minukur Dak Kachileng pon Labang so Tovar Surihinira Krener Kebaningkan Kasilampon Panchayat and Rural Development Scheme pen Ilitum Kachinghon CM Dr. Tuliram Rong Hangan Parta Nona Barin MLA Mansing Rong Pi Alang Litum Long E Kisampon Vekatovar La Rongarak Tovar Hindu Bonta Labang so Tovar Non Puta Kapitang Pamemia Somsi Teklong Lo Athi Labang so Tovar Brick Soling Le Kiden Pon Asai Patang Lo Sita Drain Kasilam Asai Kiklem Kipalong Kojok Pining Pen Ningkan Kiapor Kachihelat No Dakji Ang Ringsi Klang Lo Kasilam Pon Vega Contractor Mate Ilitumang Jirabang Hala so por gu drain Kasilam Pon Jia Pan Pirangkia Tumapan Moklem Pupusi Thir Klong Alam Thipen Kachichak Pondo Bonta Piang No Kasilam Pon Jia Alam Chak Kachiteng Ni Dera Jok Tovara Bangke Longle Inglam Plimasonsi Dukoklo Pinporo Pan Misena Tovar Kasilam Pi Bangso Tovar Non ke Gari Motor Kachila Jia Pan E Ok Chikom Romando Bangso Kisung Pena Sabak Akijok Doji Minipura Badong Rong Asaratum Sonsuri Mithang Asai Chi Open La Bangso Tovar Selam Pondo Bangso Hut Kithan Ponke La Bangso Tovar Council Kacharia Kithi Kidingutum Rangbo Bongsita Selam Pon Pepusi Han Pon Nilitum Pini Rong Asar Pen Padong Rong Asar Pen si Claim Chipiduk Pon lo Ladak arning ke themate council long achari ang hoi kni no to la pasotwar ke helap bom ke di Halan bo Arning bang tu bang Heklong bang Serta Langli Claim Klik Lapuson Badong Rong Asara Tumpen Pirangkia Tumapan Kipachini Ponateng Pulute Labang so Tovar Mate Jasimet Rong Arakalong Kido Arnam Pharo Tumapan Kamatha Tong Thek Thia Samsi Manlo Rong Parsinot Pen Karbiang Long Life Apan Labang so Tovar Puthak Tong Sikot Pen Drain Kasilam Pon Daprang Japan Non Kachari Bom CM Dr. Tuliram Rong Hapan Chungri Padopon Dr. Sar Tuliram Rong Hapan Nitum Rong Hang Bong Rong Arak Pen Na Chuning Ria Lampuan lo Ningkan Surihini Ra Ningkan Kenar Kep Ningkan Rong Hang Rong Pen Ha Minukur Lo Sadak Atwar Claim Lo Bizamya Aklong Anke Tiar Lo Mala Drain Ka Tiar Tang Tiar Jide Pen Yogmanon Tuar Kedo Ke Dam Jisura Dak Long Lo Amal Alia Banke Hin Kedo Ke Dam Mapan Gari Motor Pan Sung Hoilo Dasi Puthot Daso Kapachi Claim Tuya Pan Dasi Nangli Sar Dr. Tuliram Rohang Sarapan Nang Nilitum Rohang Bonga Ahogalama Bangke Pinpo Tumapan Panong Lor Tovar Jongsi Labang so Kisung Pen Kipajok Pon Der Bom Pulute Ili Tumakar Biri Cho Panta Man Pengkave Mandetpo Athe Rong Arakalong Kido Arnam Pharo Tum Aso Su Judet Pen Bisar Kipang Reng Jia Phansi Ladak Rong Arakalong An Kivang Binong News Report Rongbong Terang Karbiang Long Live Amar Jiwan Adawai Kinang Jia Tumapan Isi Birta Kemi Bangso Adawai Non Ke Karbiang Long Pen West Karbiang Long Along Setami Long Pon Ikji Lapenan Parta Nang Lina Hok Damde Hem Tot Lun Pen Nang Li Hem An Nang Kepathon Kok Mate Home Delivery Our Sai Setami Do Ikji Lasi Humri Ignon Amar Jiwan Rani Rong Pipi Kudak Laharian Apara Kisu Amar Yakong Ave Tha Ave Mala Amar Jiwana Dawai Chulo Amar Yakong Dadulo Ge Ikrom Da Theulo Duta Dumi Mucholo Men ke ke ding ding pi so amar jibon ada bagi cu penon asak mu dumile cuci aku ke jungkreng king sudam kan ini asap udam unlo ron thom an lon non pen ka udam unlo ma nên aku cu thu bom lo ren kip ana kan cu bom lo Clardak Pen Kachini Jiapan Troxy Phaiwi Hini Trop Pho Pho Phaiwi
troxy ner ke palong humri ignon Saphapani Area Baptist Fellowship angkang along kido Upper Diopani Baptist Fellowship along charge hem kimi kangpu pon bir talong pon Chiti ni phai kret troga ni ada por phai kri sia por pen Arlong Pharla Baptist Church Risonim so asong atung pen Kero Kar Chona thu Japonsi Pastor Peteron pen Japonsi Reverend Dr. Aron Teron pen Arnam Adomsi charge hem kimi ingpu ponlo Mayalong Upper Diopani Baptist Fellowship Deacon pen kachetong don aluhi ke pachinya por en ponlo Aluhi Sarpoman pen kachopapon speaker Reverend Dr. Aron Teron SABF Chonbang William Singnar KMBA Evangelist lapen kapre mondulia pastor atum chetong dun Kardoma por SABF dun maipu jitente rang lapen ningke parong alam Joyson terang atum pensi apor en ponlo Adun thu lun apor ho jume sen alun lapen ke kan piklang ponlo Dikon atum pen dan parung si William Singnar pensi anama hirjumya phan ardom ponlo lapen umrika lekthepi pen Bible angdeng en ponsi speaker Reverend Dr. Aron Teron pen Arnamalam Tham Ponlo Athepi ke en pon laki lunangdeng pi phare isira ingkora troxy angdeng so isi hemphu jongsi hem kim dundete ki matum chepaduk nakchi dang so long pen Athepi alam en ponsi Than Pajirmi Ponlo Evangelist Rovelson rong pi pen kachetong donatum anaphan kachoro pajir ponsi luni je lun ponsi Babu rong pi pen kijura karom ardom ponsi mai misen pen pachun ponlo Bukajan penanan tirang Karbing Long Live Ini prime time berta ke lapuan si kang ton paniklo Kardom